Sheri. Oui. Je nomusikiza ngaha ni kimwe gusa. Nanje kubwira ko bya bindi bari bambwiye ko bazonukira amahera ko byamaze gukunda. Tahira? Aho uri mukuri? Imana ishimwe. Imana yabwicubaye. Kubera je disho kwemera je ko amashonda po amisi yose. None ariko we kweri kutomenyera papa? Papa nawe umaze kumenyera? Je birambabaza cyane papa wawe je wunje ngaga cankarira ngaje ndavyawe. Nyine nambwira ngo we kweri kutakurikira we ugende kwiga ukaguma wishinga ujya mu bungu. Aje bintu nje sinovyemera je ko byo kugwa bibuko nyene. Kubera je no kwemera je. Ntabwo n'ibyo rero bimwe byo wahora utakugirisha. Elizabeth we. Eliza. Aha. Beriza. Elizabeth we. Nawe. Eliza. Eliza we. Canke yagiye kumwoga. Oya, je ngaho sininjira je. Aho je sininjira. Eliza mwana. Eliza we. Paraja. Ubona kubera gutanga. Ushaka bica. Je ngaho sininjira je. Ndabigusabye Yesu. Cyane isozi zonyica. Eliza we. Eliza. Sawa papa. Sabwe. Ndagukunda. Ariko ndabaza ariko kweri kuje kunyitaba ote. Papa urazi ko wagiye umbwira ndagutegura ibifungo. Ariko ndabona uragorana papa. Yaragora. Gusa kuzamuragira n'isuku anyuma kazamara neza. Kwanza imbere yo gushira ivyo rindi ufungure papa. Zikurabona muri kinogo cy'umwana. Sitagushiramo ucafu bwose urabora maze kubora icyo bintu kiki ifombe kurasubira ndagukundira papa wanje we papa none nufungura gufungura waje guteka nabikuzani arindira gato umwabu we nabize ibyo batazi mwe mumeze gute. Oh my god. Papa nuje gusuka ikinga akunda bika urabiki ni ntabinde ngaho ujafunguze ngano nibizokwifumbi utegezwa gusakumba ibyo ibyatsi bijya bitoki twahawase ivyibiraya urumva ibintu by'ibitakataka byose tubiba tubisizemo ngaha birafata iminsi bikabora bamwe itabiri naye papa we nuko mwebwe abana tutabigishije tweko turigiye ivyo sawa basha Oh my god. Papa ni biki? Numvise utubeba ngaha tubakundira babarira papa babarira. You again.